Bu burs işleri nasıl oluyor? Bursu bize kim veriyor? Biz niye burs alıyoruz? Nereden alıyoruz? Ne kadar alıyoruz? Böyle çok fazla soru oluyor. İtalya'da %100 bursla eğitim almak mümkün mü? Buna kısaca cevap verirsek arkadaşlar, evet mümkün. Herkese merhaba arkadaşlar. Power Education kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bu hafta sizlerle birlikte İtalya'da %100 bursla eğitim almak hakkında konuşacağız. Sizinle adım adım nasıl yapmanız gerektiğini, bu prosedürün nasıl işlediğini ve burs hakkında detaylı bilgi vereceğim. Lütfen videoyu atlamadan izlemeye özen gösterin. Eğer bu prosedürü güzel bir şekilde tamamlamak istiyorsanız anlatacağım her adıma dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman hadi başlayalım. Tabi bildiğiniz üzere İtalya Avrupa'daki en cazip ülkelerden biri okumak için. Diğer ülkelere nazaran eğitim ücretleri daha düşük ve burs olanakları daha fazla olduğu için Türk öğrenciler ya da uluslararası öğrenciler diyebiliriz ki İtalya'yı çok fazla tercih ediyor. Ama herkesin kafasını karıştıran bir durum var bu burs durumu ile ilgili. Nasıl yapıldı? Nasıl ilerledi bu sürecin? Genelde burs başvuruları için yayınlanan kaynaklar İtalyanca olduğu için ulaşması zor olabiliyor ya da yapması çok zor olabiliyor. Tek başınıza yönetemiyor olabilirsiniz. Şimdi size burs başvurunuzda yapmanız gerekenleri ve gerekli olan evrakları ve tüm detayları açıklayacağız. Şimdi öncelikle İtalya'da üniversite başvuruları hakkında konuşalım. İtalya'da üniversite kabulleri genellikle Mart ayında vesaire başlıyor. Yani üniversiteler kabul etmeye sizi Mart ayında başlıyor. Fakat sizin bu üniversite hazırlık süreciniz tabii ki de dönemle birlikte başlıyor son senenizin. Yani Kasım-Temmuz arası diyebiliriz. Yani geçen senenin Kasım ayından öbürki senenin Temmuz'una kadar bu başvuru süreci devam ediyor diyebiliriz bu periyot. Peki nasıl oluyor bu? İtalya'da bazı bölümler için farklı sınavlara girmeniz gerekiyor. Türkiye'deki gibi YKS'ye girmeniz yeterli olmuyor burada bir yüksek öğretim kurumuna kayıt olmak için. Belli başlı sınavları geçtikten sonra ve dil yeterliliği tamamladıktan sonra sizin okula başvurularınız gerçekleşiyor. Başvurular doğrultusunda eğer bölümünüz ranking list yayınlıyorsa ve ranking liste girerseniz o bölümü kabul alıyorsunuz. Ya da bazı bölümler direct access olduğu için sizin direkt bölüme kaydınız olabiliyor eğer bu gereken belgeleri tamamlarsanız. Şimdi bu gereken belgeler neler oluyor? Başta onu anlatalım. Gereken belgeler başlıca sizin üniversite için girmeniz gereken belli başlı sınavlardan bir tanesi oluyor. Sizin YKS'ye girmeniz isteniyor o başvurduğunuz yılda ve barajı geçmeniz isteniyor. Onun dışında sizden dil yeterlilik belgesi isteniyor. Bunun dışında sizden bazen referans mektupları vesaire de isteyebiliyorlar. Fakat bunlar tabii ki de dediğim üzere okuldan okula çok farklılık gösteren belgeler. O yüzden okulun sitesinden takip etmeniz ya da bizden danışmanlık alarak bu süreci iyi yönetmeniz tavsiyemizdir. Eğer siz üniversite başvurunuzu nasıl yapacağınızdan emin değilseniz biz Power Education olarak yardımcı oluyoruz. Açıklamamızdaki linkten formu doldurursanız biz size oluşturacağız. Şimdi İtalya ve Türkiye üniversitelerinin belli başlı bir karşılaştırmasını yapmamız gerekirsek arkadaşlar, İtalyan üniversitelerine girmek bitirmesi zor olan üniversiteler. Belli başlı şartları var tabii ki de. Okula girerken çok zorlanmıyorsunuz. YKS kadar zor olan bir sınav değil, tıp sınavı da dahil buna diyebiliriz ki. Fakat üniversiteye girdikten sonraki olay sizin sürekli bir şekilde ders çalışmanız gerekiyor. Yani Türkiye'deki gibi vize final olmadığı için hani vizede kötü yaptım, finale çalışırım, toplarım, geçerim gibi bir muhabbet olmuyor. Sınavların hepsi sadece final şeklinde oluyor ya da projeler vesaire yapmanız gerekiyor ve çok iş isteyen şeyler bunlar. Böyle de olunca tabii ki de çok zor oluyor. Avrupa genelinde üniversite okumak Türkiye'den çok daha zor diyebiliriz. Şimdi bu burs başvurularını yaparken de bunları göz önünde bulundurarak yapmamız gerekiyor. Çünkü üniversite başarınıza göre burs alıp almamanız devam ediyor. Yani en başta sizin başvurduğunuz bölümle ilgili bilginiz var mı? Onu bir gözden geçirmek gerekiyor. Ve bu dersleri hemen geçemeyeceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Eğer bunları yapabileceğinizi düşünüyorsanız tabii ki de başvurun ve burs başvurunuzu da yapın aynı şekilde. Şimdi öğrencilerin çok merak ettiği şeylerden birisi de şu. Bu burs işleri nasıl oluyor? Bursu bize kim veriyor? Biz niye burs alıyoruz? Nereden alıyoruz? Ne kadar alıyoruz? Böyle çok fazla soru oluyor. Şimdi arkadaşlar bu burs eyalet bursu. Yani size İtalya'daki eyaletler tarafından veriliyor. Yani bölge bölge ayrılmış İtalya. Eyaletleri var. Amerika'da olduğu gibi. Türkiye'de yok tabii ki de. O bölgeler tarafından fonlanmış bir miktar ücret oluyor. Sizin ekonomik durumunuza bağlı miktarda az ya da çok şeklinde dağıtılıyor ve öğrencilere bir istihdam sağlanıyor eyalet tarafından. Yani sizin İtalya'da devlet üniversitelerinden almış olduğunuz eğitim aslında ücretsiz değil arkadaşlar. Sizin aslında belli bir kayıt ücretiniz oluyor. Onun üstünde de eğitim ücretiniz oluyor Türkiye'deki üniversiteler gibi. Ama siz bu ekonomik durumunuzu belli ettiğinizde, size verilen belgeyle bunu okula beyan ettiğinizde
sizin eğitim ücretiniz düşüyor ve siz sadece okula ödemeniz gereken kayıt vergisini ödüyorsunuz. Yani kayıt ücretini ödüyorsunuz 156 euro. Ve bu tabii ki de değişiklik gösterebiliyor. Eğer sizin ekonomik durumunuz iyiyse ve ekonomik belgeniz daha yüksek bir puanla çıkmışsa, İZE belgeniz, siz okula daha fazla da ödemeniz gerekebiliyor. Bu ücretler 400, 1000 euro vesaire civarında değişebiliyor. Fakat eğer ekonomik durumunuz yeterli değilse, %100 burs alma hakkına sahip olduğunuz bir noktadaysanız sizin ücretiniz sıfıra iniyor. Yani sadece 156 euro okula kayıt ücreti ödemeniz gerekiyor. Tabii bu okul kayıt ücretleri okuldan okula değişiklik gösterebiliyor olabilir. Onları okulun web sitesinden takip etmek sizin için çok daha sağlıklı olacaktır tabii ki de. Tabii bu eyalet bursu olduğu için de eyaletten eyalete çok farklılık gösterebiliyor bu burslar. İsimleri dahi değişiyor. Mesela ben Pavia'dayım şu anda. Pavia'da EDUSU tarafından veriliyor. Lombardiya eyaletinde DSU bursu veriliyor. Pavia'da EDUSU veriliyor. Torino'da da EDUSU veriliyor. Mesela Roma'da Lazio'da Disco bursu var. Adı Disco diye geçiyor. Ya da Sicilya o taraflarda Ersu diye bir burs veriliyor. Değişiklik gösterebiliyor isimler ve şartlar. Peki bir bursun içinde ne oluyor dersek, bu burs genellikle sizin konaklamanızı ve günlük yaşam masraflarınızı karşılıyor ya da sizin yemek ücretlerinizi karşılıyor. Bu yine eyaletten eyalete göre değişen bir sistem, fakat ücretler aynı civarda ilerliyor. Ücretleri videonun sonunda konuşacağız arkadaşlar. Ama şöyle diyebiliriz ki sizin 10 aylık, yılda 10 aylık eğitim süreci boyunca sizin aylık yapacağınız harcamanın ortalama bir miktarı, bir de ödeyebileceğiniz kira kadar bir miktarı totalde size verilmiş oluyor 10 aylık. Yani bir yıl burs dönemi boyunca size verilen ücret bu kadarını kapsıyor diyebiliriz ve yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki de göreceli bir şey ve şehirden şehire çok değişen bir durum bu. Ama ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Peki bu bursların başvuru sürecinden bahsedecek olursak arkadaşlar, bursların başvuru süreci şöyle ilerliyor. Size online bir platform açılıyor yazın ortasında. Artık üniversite kabulleri geliyor, uluslararası öğrencilerin kayıtları netleştikten sonra belli bir prosedürler bittikten sonra Temmuz aylarının sonuna doğru, Ağustos ayına doğru yayınlanıyor. Burs rehberi yayınlanıyor ve sizin belli bir tarihe kadar online başvuru yapmanız gerekiyor. O online başvuruyu belli bir tarih içinde yaptıktan sonra sizden istenen belli başlı ekonomik belgeler var. Bu belgeleri tamamlamanız gerekiyor. Bu belgeleri tamamladıktan sonra online bir portala, yani eyaletin burs için açmış olduğu portalı yüklemeniz gerekiyor. Bunların sistem tarafından onaylanması gerekiyor. Sonra siz bu belgelerin aslını İtalya'ya geldiğinizde getirip bu ofise vermeniz gerekiyor. Ofiste bu belgelerin teyitini sağladıktan sonra size bir listeye koyuyor. Eğer siz bu listede belli bir sıranın üstündeyseniz, ekonomik durumunuz düşükse ve belli bir kısma gelmişseniz listede idonee olarak gözüküyorsunuz. Yani bursu almış gözüküyorsunuz. Bursu almış gözüküyorsanız da sizin burs ücretiniz ortalama dönem sonu, ilk dönemin sonuna doğru aralığın sonuna kadar yatmış oluyor arkadaşlar. Aralığın sonunda size verilen bursun yarısı yatmış oluyor. Diğer yarısı da şöyle oluyor arkadaşlar. Siz aldığınız bursun yarısını koşulsuz alıyorsunuz ilk dönem. Aslında koşulsuz almıyorsunuz. İkinci dönem sizden yıl sonunda toplam vermeniz gereken kredi olan 30 kredi istiyorlar. Siz bu 30 krediyi verdiğinizde size diğer yarısını da verip ilk sene burs verme sürecini tamamlamış oluyorsunuz. Diğer sene tekrar başvurmanız gerekiyor. Yani siz bu sene aldınız, bütün kredinizi verdiniz, tamamladınız, bitmiyor. Siz her sene aynı başvuruyu devam ettiriyorsunuz. Başvurmak istediğiniz kadar. Eğer kredi şartlarına uyuyorsanız tabii. Onun sonucu olarak da alıyorsunuz. Şimdi ilk sene dediğimiz gibi Aralık'ta ilk yarısı veriliyor. Hiçbir koşul istenmeden sizin ekonomik belgelerinizi beyan etmenizle birlikte. İlk dönem bittikten sonra ikinci dönemle de birlikte ilk yılın sonunda eğer 30 krediniz varsa bunu sisteme yüklüyorsunuz. Sistemde bunu onayladıktan sonra sizin bursunuzun geri kalanına Temmuz ayının ortası gibi vesaire yatırıyor ve tüm sene bitmiş oluyor. Eğer bu krediyi tamamlamazsanız ne oluyor arkadaşlar? Eğer siz bu krediyi tamamlamazsanız size ödenmiş olan bursu geri ödemeniz gerekiyor. Eyaletten eyalete değişiklik gösteriyor tabii ki de bu, ama taksitlendirme şeklinde sizden bunun geri ödemesini alıyorlar. Öbürki sene eğer kaybederseniz öbürki sene başvurma şansınız olmuyor. Ondan sonraki sene başvurma hakkınız oluyor. Yani bu burs işleri birazcık riskli. Eğer ekonomik durumda sıkıntılarınız varsa, derslerinizi geçip geçemeyeceğinizden emin değilseniz bunları bir göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Onun doğrultusunda başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Kendimce tavsiyem budur size. Peki bu prosedürü anladık. Şimdi bizim bu başvuru süreci için, ekonomik beyanı yapmamız için gereken belgeler neler? Arkadaşlar asıl zor kısmı bu.
Şimdi sizden bu burs için istenen çok fazla belge var. Geçen senelerde şöyle bir kolaylık vardı. Milano Başkonsolosluğu, Türkiye Milano Başkonsolosluğu size bir yardımda bulunuyordu bu ekonomik gelir beyanı hakkında. Torino hariç tabii. Siz Türkiye'den almış olduğunuz belgeleri buradaki konsolosluğa getiriyordunuz. Konsolosluk bunların sizin için tercümesini yapıp gereken miktarları yazıyordu, hesaplanması gereken. Size bir kağıt veriyordu. Siz o kağıdı alıp okulunuza ya da burs ofisine götürüyordunuz. O sizin puanınız hesaplanıyordu öyle. Fakat bu sene tabii ki de işlemler değişti. Artık konsolosluk iş yükü yüzünden vesaire, bir fikrim yok neden olduğunu. Ekonomik gelir beyan belgesi vermeyi bıraktı tabii ki de. Artık tüm belgeleri kendimiz toplamamız gerekiyor ve bunların tercümesini ve noterini kendimiz yapmamız gerekiyor. Bu aslında çok yüklü bir miktara gelebiliyor. Fakat siz bunları bir sayfa sayısını, belgelerin sayısını azaltabildiğiniz kadar azaltıp tercüme ücretini ve noter ücretini düşürdüğünüzde sizin için biraz daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi sizden belli başlı istenen belgeleri söyleyeceğim. Bu ekonomik bu gelir beyanı yaptığınızda genellikle sizin geçen senenin Aralık ayının 31. gününün bakiyesi hesaplanarak yapılıyor bu hesaplamalar. Yani annenizin hesabınızda bulunan para 31 Aralık, babanızın hesabında bulunan, sizin hesabınızda bulunan, işte evde herhangi çalışan reşit bir birey varsa onun hesabında bulunan miktarlar isteniyor her bankadan alınmış bir şekilde. Onun dışında sizin nüfus kayıt örneğiniz, sigorta tescil hizmet dökümünüz vesaire, ailenizin maaş dökümleri yani anne babanızın maaş dökümleri ayrı ayrı olacak şekilde isteniyor. Tüm 12 ayı kapsayacak şekilde geçen sene ve bu sene şeklinde. Onun dışında kardeşiniz okuyorsa kardeşinizin okuduğunu beyan eden öğrenci belgesi isteniyor. Ya da çalışıyorsa onun da aynı şekilde maaş borcu oluyor. Tescil hizmet dökümü vesaire isteniyor. Böyle detaylıca belgeler var. Bu belgelere nereden ulaşabiliriz derseniz arkadaşlar, bu belgelere ulaşmanızın tek yolu eyalet bursunun verilmiş olduğu web siteye girip orada yayınlanan guideline'ı okumanız gerekiyor. Guideline'da her şey detaylı bir şekilde ücretler, ne yapmanız gerektiğini, nerelere ne yollamanız, doldurmanız gereken formlar, platformlar hepsi her şekilde yazıyor. Onları takip edip yaptığınızda hepsi tamamen olmuş oluyor. Fakat bu seneki sorun şöyle. Bu aldığınız belgeler tabii ki de çok fazla belge oluyor. Mesela 70 sayfa belge oluyor artık. Çünkü bordro aldığınızda sayfalarca bordro oluyor. 12 ay maaş bordrosu alıyorsunuz. Onun üstüne bir de geçen seneninkini alıyorsunuz. Annenizinki, babanızınki, bir de kardeşiniz çalışıyorsa kardeşinizinki, çok fazla belge oluyor. Yani onun yerine size verebileceğim tavsiye şu. Bordroları mümkün oldukça bir sayfaya sıkıştırmak ve onun tercümesini almak sizin için çok daha kolay olacaktır. Daha bütçe dostu olacaktır. Eğer alamıyorsanız göz önünde bulundurmanız gereken 30-40 bin liralık bir masraf var. Noter ve tercüme ücretleri totalde olacak şekilde. Eğer bunu tamamlarsanız, bursu alacağınızdan eminseniz ve prosedürü tamamlayacağınızdan eminseniz bunu yapın. Çünkü geri dönüt olarak çok daha yüksek bir miktarda bir para alacaksınız burs olarak. Bu da sizi zor duruma sokmayacak. Yıllık kiranızı ödemenize vesaire yardımcı olacak bir ücret olacak. Yani size mantıklı gelirse gün sonunda yaptığınız hesap ve kendinize güveniyorsanız bu burs sürecini tamamlayacağınız konusunda yapın arkadaşlar. Şimdi bu burs ücretlerinden bahsedelim şimdi. Bu herkesin çok merak ettiği, çoğu öğrencinin de inanmadığı, hani bu kadar bursu niye veriyorlar, kimse kimseye bu kadar para vermez gibi muhabbetler çıkıyor. Fakat ki arkadaşlar bu gerçek. Geldik, gördük, yaşadık. Alan arkadaşlarımız da var. Bu gerçek arkadaşlar. Şöyle ücretler. Eğer siz kendi konaklamanızı kendiniz sağladıysanız, herhangi bir EDÜSÜ yurdunda kalmıyorsanız ve kontratlı bir evde bulunuyorsanız ve bunu beyan etmişseniz belli bir zaman periyodu içerisinde, yani başvuru sürecinizi dahil, bu da tabii ki de yazıyor guideline'da, siz tam burs alıyorsunuz. Yani size hem konaklama parası veriyorlar hem de barınma ücreti veriyorlar. Yani genel kendi masraflarınızı karşılamak için. Ayrıca bir de yemekhane kullanımını tesis ediyorlar size. Şimdi bu totalde ne kadar oluyor full burs alırsanız? Enflasyonla birlikte değişiyor. Bu sene 7.700 gibi bir civardaydı. 7.700 euroydu toplam 10 aylık burs ücreti. Fakat bu sene de artacağını düşünüyorum ben. 8.200 gibi bir ücret olabilir. Tabii bu eyaletten eyalete, okuldan okula değişen ücretler. Full burs fiyatları böyle. Peki yarım burs nasıl oluyor? Eğer siz EDÜSÜ yurdunda kalıyorsanız, EDÜSÜ yurdu size yurt tesis ettiyse veya kontrat siz yüklemediyseniz sisteme, EDÜSÜ size bu bursun yarısını veriyor. Yani ortalama 4.000, 3.500 civarında
Ben bu sene 4000 olacağını düşünüyorum enflasyonda. Çünkü her sene artıyor burs ücretleri enflasyonuna bağlı olarak. 3500-4000 euro civarı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer yarım burs alıyorsanız da bu yarım bursun tamamı da Aralık'ta yatmıyor arkadaşlar. Yarım bursun da yarısı yatıyor Aralık'ta size. Yani 1000 küsur artık ne kadarsa bilmiyorum. 2000 euroya yakın bir ücret. Kalan 2000'e de tabii ki de siz yine krediyi tamamladığınızda oluyor. O krediyi tamamladıktan sonra da kalan 2000'i de alıyorsunuz. Burs süreciniz tamamlanmış oluyor. Diğer sene de başvurma hakkınız oluyor. Yarım olsun olmasın fark etmez. Sorun şu. Sizin bursu kaybetmemeniz. Kaybederseniz öbür sene başvuramıyorsunuz. Kalan aldığınız ücreti de ödemek zorunda kalıyorsunuz. Tek kötü, tek riskli yanı bu. Peki şimdi bu şartlardan bahsettik detaylıca. Sizin ücretlerden de bahsettim. Peki bu ilk sene mi geçerli sadece? Hayır arkadaşlar. Bu kredi şartı tabii ki de ilk sene geçerli değil. Siz ilk senenizi tamamladınız. İkinci sene başvuracaksınız. Siz ikinci sene başvurduğunuzda zaten 30 krediniz olmuş oluyor. Eğer bonus kredinizi de kullanmadıysanız 15 bonus krediniz olmuş oluyor şu anda cebinizde. 15 bonus kredi hakkınız oluyor eğer krediyi tamamlamadığınızda kullanabileceğiniz. 30 kredi halihazırda olmanız gerekiyor. Sizin yapmanız gereken bursun tamamını tekrar alabilmek için ikinci sene sizin 80 krediyi tamamlamanız gerekiyor. Yani elinizde 30 olan 30 kredinin üzerine 50 kredi daha toplamanız gerekiyor ki ikinci senede bursunuzu tekrar alabilirsiniz ikinci sene. Yine aynı şekilde ilerliyor. Yine aynı Aralık ayında alıyorsunuz. Geri kalanını da Temmuz ayında alıyorsunuz. Bu seferki kredi hakkınız, bu seferki kredi şartınız 80 kredi oluyor. Bunu da tamamladığınızda bitmiş oluyor. Bir sorun olmuyor. Yine aynı şekilde eğer kaybederseniz taksit taksit geri ödemeniz gerekiyor. Peki 3. sene ne oluyor? 3. sene hakkında açıkçası arkadaşlar bir fikrim yok. O sizin bir de mezun olacağınız zamana göre vesaire ne zaman tezinizi yazdığınıza göre değişiklik gösteren durumlar. Bazen kaydınızı tekrar yeniliyorsunuz, bazen yenilemeden o 6 ay içinde mezun olmaya vesaire çalışıyorsunuz. Bunları geldikten sonra bakarsınız 3. yılı öyle düşünürsünüz. Öyle diyeyim ben size. Fakat genelde yine aynı şekilde ilerliyor. Fakat kaydınızı yenilerseniz falan bazı istisnalar oluyor. Onu da tabii ki de göz önünde bulundurursunuz. Buraya geldiğinizde arkadaşlara sorarsınız. Şimdi bir de bu bursla ilgili durumlar eyaletten eyalete göre de çok farklılık gösterebiliyor. Ne gibi farklılıktan bahsediyoruz? Bazı eyaletlerde burs alması daha kolay oluyor. Bazı eyaletlerde hemen yurt çıkıyor ama ücret daha düşük oluyor. Bazı eyaletlerde direkt bursun kendi ücreti çok düşük oluyor. Ya da bazı eyaletlerde çok fazla rekabet olduğu için bursu bazen alamıyorsunuz bile. Şimdi bunlardan belli başlı bahsedelim. Sicilya vesaireden bahsedeceksek burs ücreti de biraz daha düşük oluyor. Fakat yine her türlü çok daha iyi. Çünkü uluslararası öğrenci sayısı az. Yani bursu almanız çok daha garanti. Fakat şöyle de bir şey var. Yerli halkın da durumu tabii ki de kuzeye göre çok iyi olmadığı için lokal başvuran sayısı da fazla olduğu için belli başlı faktörler öne geçebilir. İtalyan öğrencilerin daha fazla alması göz önünde bulundurulabilir. Fakat her türlü daha avantajlı tabii ki de kuzeyden. Çünkü şöyle bir durum var. Yaşam ücretleri neredeyse yarıya iniyor. Kiralar vesaire çok ucuz. Yani günlük yaşam ücretleri vesaire de günlük yaşam masrafları da çok pahalı olmadığı için siz burs alsanız da almasanız da çok zorlamayacaktır. Alırsanız da tabii ki de tadından yenmez. Tek dediğim faktör tabii ki de yerel halk da çok varlıklı olmadığı için İtalyan halkı da çok fazla başvuruyor olabilir. Onları daha önüne geçirmeleri söz konusu olabilir tabii ki de. Şimdi Torino genelinde konuşursak ben Torino'da EDUS'ya başvurmuştum. Ben ilk sene Torino'da okumuştum. Torino'nun yurt imkanları çok fazla. Çok fazla yurdu var aslında. Fakat bunları uluslararası öğrenci, lisans öğrencisi olarak girmek neredeyse imkansız. Vermiyorlar arkadaşlar. Lisans öğrencilerine EDUS'u yurdu çıkmıyor eğer uluslararası bir öğrenciyseniz. İtalyansanız çıkıyor. Fakat yüksek lisans öğrencilerine, doktor öğrencilerine kesinlikle bu yurt imkanını sağlıyorlar uluslararası öğrenciler olarak. Onun dışında burs miktarı tabii ki de diğer yerlere nazaran çok daha fazla çünkü kuzeyde olduğu için yaşam masrafları artıyor. Torino'da çok ucuz bir şehir değil. O yüzden burs miktarı iyi, yemekhanesi vesaire de iyi. O yüzden değerlendirilebilir. Peki Roma'dan bahsedecek olursak Lazio Disco EDUS'dan farklı tabii ki de. Ben başvuru sürecinde bulunmadım. Ben hiç Roma'da bulunmadığım için. Fakat diyorlar ki yurt sistemi bayağı kötüymüş. Çok fazla öğrenci olduğu için, okulda çok büyük olduğu için yurt çıkmıyor diyorlar hiç. Çıkarsa da sıkıntılı vesaire diyorlar, küçükmüş vesaire. Bursu almak da zormuş çünkü çok fazla rekabet varmış. Tabii ki de öğrenci sayısı arttığı için rekabet de artıyor. Yani Roma diyebiliriz ki aslında çok iyi seçenekler arasında değil. Bursu almak sıkıntılı ve çok geç yatabiliyor bazen.
Pavia özelinde konuşacak olursam da Pavia'nın Edisu'su çok daha rahat diğerlerine nazaran. Alması bazen zor olabiliyor. İkinci seneyseniz vesaire böyle bir çok başvuran oluyor. İlk sene almayanlar vesaire. Karman çorman bir durum oluyor. Fakat genelde alması yine çok çok zor değil diğer yerlere nazaran. Prosedürü de biraz daha kolay diyebiliriz. Yurt konusuna gelirsek Pavia'da konaklama birazcık zor arkadaşlar. O yüzden yurt konusu da büyük ihtimal rekabetçi. Böyle bir ortalamanızı vesaire kredilerinizi falan sorduklarını duymuştum. O derece sıkıntılı bir durum olabilir yani. O yüzden bir fikrim yok. Bu haftalık burs konusunda diyeceklerimiz bu kadardı. Eğer siz burs konusunda yardım almak istiyorsanız ya da İtalya'da eğitim almak için hiçbir fikriniz yoksa ve bir yardıma ihtiyacınız varsa biz Pava Education olarak size yardım ediyoruz. Açıklamadaki linkten formu doldurduğunuzda size hemen ulaşacağız. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.